Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita teruskan pengajian kitab Al-Isti'dad Liyaumil Ma'ad. Selanjutnya, orang yang menjadi musuh daripada musuh iblis itu adalah walladzi yakunu abadan ala wudu'in, adalah orang yang terus menerus atas berwudu. Orang yang selalu dalam keadaan berwudu itu merupakan musuh daripada musuhnya iblis. Karena orang yang selalu dalam keadaan wudu itu dijaga oleh para malaikat. Nah, sehingga iblis tidak bisa mengelabui dan menggoda orang yang selalu dijaga oleh malaikat tersebut. Sehingga iblis ini merasa memusuhi dan merasa menjadi musuhnya. Sehingga iblis ini marah dan memusuhi, lalu menganggap orang yang selalu dalam keadaan berwudu itu adalah musuhnya. Jadi terus menerus di dalam ba'udu, artinya bila batal ba'udu, bila batal ba'udu. Kada tasalang lawas tu batal itu langsung ba'udu. Ini termasuk gawian nangalih juga untuk kita konsistenakan, ya kan? Apalagi mun orangnya pangantutan, nah maginya ya kan? Mun orangnya pangantutan ngalih ini mamalakan, atau orangnya pengamihan toh ngalih juga. Soalnya bila bakamih karena baudu pulang, bakamih baudu pulang. Nah, tapi dengan mengerjakan demikian itu menyatakan bahwa dia merupakan musuh daripada musuhnya iblis. Dan kelebihan orang yang berudu nanti di hari kiamat muhanya itu bercahaya. Gurran muhajjalina min atharil wudu. Faman istata'a minkum ayyatula gurrahu falyaf'al. Ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mampu untuk memperpanjang daripada cahayanya tersebut, maka hendaklah untuk melakukannya. Kayak apa cara memperpanjang daripada cahaya tersebut? Nah, maka basuhlah anggota wudu tadi lebih daripada yang diwajibkan. Itu untuk memperpanjang atau memperbanyak cahaya di hari kiamat. Ba'udun itu dasar bujur-bujur malabihakan toh. Kada mampas amun misalnya tangan sampai ke siku, balabih pada sikunya. Mun mencari pas ngalih pang dah. Nah, jadi labihi pasti yakin sudah mun labih nih nyata sudah tabasuh seberataan.
Nah maka mun kawa untuk memperpanjang nangka itu panjangi, artinya apa tuh? Mun kawa setengah tangan langan tuh basuh setengah langan, ya kan? Amun kapala tuh mun kawa sebigian basuh sebigian. Mun batis tuh mun sampai ke landau basuh sampai ke landau, atau sampai ke lintuhut basuh sampai ke lintuhut. Nah itu termasuk memperpanjang daripada cahaya di hari kiamat. Jadi di hari kiamat tuh kayaknya ketahuan mana umatnya Rasulullah, mana umat-umat nang lain. Rasulullah tuh dapat memindandui dari cahaya-cahaya yang terpancar dari bekas wudu sewaktu di dunia. Jadi mun hendak dipinandui oleh Rasulullah, nah ya tadi tuh bawa selalu dalam keadaan baudu. Bawa baudu bila batal, bawa baudu bila batal, bawa baudu. Ini apa? Kada tapi tak perhatiakan baudu itu. Bila masuk sembahyang hanyar baudu. Padahal yang bagusnya tuh setiap saat. Bila batal-batal bawa baudu. Itu kayaknya untuk memperpanjang atau untuk menjadikan cahaya di negeri akhirat itu tambah bersinar. Ya bila rancak karena wudu, nah maka mangcarunong juga tuh, nah penerannya cahayanya ya kan mancarunong. Bilanya rancak karena wudu, nah maka bacahaya juga kaina tuh mancarunong di negeri akhirat. Tapi apabila kurang wudunya, nah maka kada tapi bercahaya juga, pinaredup aja. Amalan agar kita dikenali oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di negeri akhirat yaitu dengan bawa baudu. Apalagi baudu itu pulang dengan sunnah-sunnahnya, dengan menyempurnaakannya. Nah itu tambah bagus lagi. Disertai dengan doa-doanya toh, nah itu tambah bagus lagi. Mulai basuh tangan, ya kan? Mulai basuh tangan dah sampai akhir basuh batis. Di situ ada doa-doa yang dianjurkan. Sebelum wudu sunat dahulu basuh tangan, ya kan? Napa doanya? Allahumma inni as'alukal yumna barakah wa a'udzubika min asyukmi wal halakah. Nah basuh tangan tuh doanya Allahumma inni as'aluka yumna al barakah wa a'udzubika min asyukmi wal halakah. Itu basuh tangan dahulu. Imbah tu pulang masuk akan banyu ke hidung, narannya istinsyak. Lalu doanya Allahumma arihni raihatal jannah wa anta anni radin. Ya Allah cium makan hidung ulun ini bau surga dan engkau redha lawan ulun. Masuk akan hendak memasukkan banyu ke hidung, imbah tu dihambus, pulang baca pulang doanya Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Tu doanya pulang tah. Ya Allah, jangan cium makan ulun bau neraka dan sejelek-jelek tempat kembali. An membasuh apa tuh mamaos daripada imbah memasukkan banyu ke hidung tadi. Hanyar bak kumur-kumur pulang. Napa pulang doanya? Allahumma inni ala dzikrika wa kasrati dzikri laka. Ya Allah tolongi ulun banyak mengucap zikir kepada engkau dan banyak membaca Al-Quran. Allahumma inni ala tilawati kitabika wa kasrati dzikri laka. Ya Allah tolongi ulun kawa banyak baca Quran dan banyak berzikir kepada engkau. Tu waktu memasukkan banyu kamuntung baku kumur. Nah hanyar toh membasuh muha disertai dengan niat. Lalu basuh muhan itu doanya pulang Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ya Allah putihkan muha ulun waktu di hari ada muka-muka yang putih, ada muka-muka yang hitam.
basuh muha, minta muhani diputihkan. Di mana putihnya? Karena di negeri akhirat. Karena di negeri akhirat tuh ada dua muha, ada muha nang bercahaya putih luar biasa, ada muha nang hirang. Di dunia ini barang aja muha kita nang kakak ini ya sudah kada kau diapa-apai juga, ya lah. Nang penting karena di negeri akhirat muha tuh bersinar berkilau luar biasa. Di dunia ini biar larang tuh skincare-nya, ya kah, muntakana matahari hirang juga. Di dunia ini ya biar kita tuh kada kawan nukar skincare nang larang, tapi di akhirat karena muha bercahaya, nah itu nang penarannya nang kita pentingkan, nang kita perluakan tuh. Jangan memerlukan muha di dunia ini aja. Sampai-sampai kulir baudu. Kenapa? Karena lingkah pupurku. Ya. Kulir baudu kenapa? Karena skincare ku larang, make up ku larang, lalu indah baudu. Pun indah baudu sampai waktu sembahyang. Kada hendak baudu, nah lalu sembahyangnya pun kada digawi, ya kan memerlukan apa tuh sakira muha tuh glowing, orang wah ini glowing ya, bercahaya, tapi nang diperhatikan tuh di dunia aja, nang iyanya kita perhatikan muha kita tuh sekira glowing kayak apa di akhirat kaina. Nah jadi jangan dengan banyak baudu tadi teh, maka itu akan membuat bercahaya. Apalagi saat membasuh muha, berdoa pulang Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Mungkin kada bisa baca doanya dalam hati bahasa kita, barang ya Allah putihkan muha ulun ya Allah pada hari di mana ada muha nang putih, ada muha nang hirang, putihkan muha ulun. Tuh basuh muha, basuh tangan kanan pulang. Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ya Allah datangkan catatan amal ulun tuh dengan tangan kanan ulun. Ulun mengambil catatan catatan amal tuh dengan tangan kanan. Dan hisablah ulun dengan semudah-mudah hisab, seringan-ringan hisab. Basuh tangan kiri pulang Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala min wara'i dhahri. Ya Allah jangan engkau datangkan catatan amal ulun dengan ulun mengambilnya pakai tangan kiri, datau lewat belakang ulun. Nah jangan kayak itu ya Allah, ulun minta sakira nang mengambil catatan amal tuh pakai tangan kanan. Basuh sebagian kepala pulang Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Ya Allah haramkanlah kulit dan rambut ulun. Ya Allah haramkanlah rambut dan kulit ulun disentuh daripada api neraka. Talinga pulang Allahumma ij'alni minal ladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Ya Allah jadikanlah orang-orang aku ini adalah orang-orang yang Allahumma ij'alni minal ladzina yastami'una al-qaula, yaitu yang mendengarkan ucapan-ucapan fayattabi'una ahsana, lalu bisa mengikuti kebaikan-kebaikannya. Talinga. Nah pohon gulu pulang kayak itu juga, ini sunat pohon gulu nih tuh. Tapi kita aja jarang tagawi tuh, ya kan? Biasanya imbah talinga langsung ke batis. Padahal tuh setelah talinga tuh sunat di pohon gulu juga. Nah pohon gulu dipusut, lalu berdoa Allahumma fukka rakabati minas salasili minal aghlali was salasili. Ya Allah lepaskanlah pohon gulu ulun ini daripada rantai dan daripada belenggu. Nah hanya basuh batis Allahumma tsabbit qadami ala sirati yauma tazillu bihil aqdam. Ya Allah tetapkanlah batis ulun ini pada hari di mana ada batis-batis nang tergelincir di atas siratal mustaqim. Anba udu aja tuh kada cukup mundu 2 menit nang kayak ini. Ya kah? 2 menit kada cukup nang kayak ini. Ini apa ba udu cipoy tuntung ingat kada, maka sambil berpandir pulang baudu itu. Nah makruh hukumnya,
kayak apa aja, tuntung sudah lacakan, belum bang lagi aja ini kalau mencari upahan mengalih bulan puasa ini, maka upahannya larang pulang mbak udunin teh nang dipandirakan apa pehumaan orang nang dipandirakan tuh nasib kayaknya di negeri akhirat tuh kayak apa, muhakuni barasihkah kada kah, muhakuni bercahayakah kada kah. Nah kayaknya pulang mengambil catatan tangan nih, pakai tangan kanan kah tangan kiri kah, catatan amal tuh kanan kah kiri kah, itu tanda-tanda juga sudah minta. Bilanya muha bersih tanda selamat, bila mengambil pakai tangan kanan catatan amal pakai pacang selamat juga ya kan. Nah bila ada apa namanya tuh, bila dibatis tuh selamat apa namanya, bilanya kada tergelincir tuh di siratal mustaqim pacang selamat juga. Nah itu nang dipikirkan waktu baudun itu di hari kiamat sudah dihayalakan loh, sekira mudahan selamat dengan berkat wudu. Jadi orang yang mudawamah alal wudu, nah ini adalah orang yang selalu dimusuhi oleh iblis. Jadi iblis tuh muarnya sangit lawan orang yang selalu berwudu ini. Kenapa? Karena orang yang berwudu ini tadi selalu dijaga oleh para malaikat. Nah sehingga iblis kada kawa menggangguinya. Maka hendaknya kita, apalagi di kita wayah ini banyak ya kata. Nah berwudu tuh kada tapi ngalih tuh wayah ini. Mun orang bahari baudu tuh dasar ngalih ya kah, bahari tah beledeng kada, basumur bur kada, sumur di belakang bacibuk aja tah. Nah itu mun orang bahari kawaja baudu nang itu kawaja terus menerus dalam keadaan wudu. Masa kita nang nyaman nang dinyamani oleh Allah Taala nang kayak ini nah kada kau baudu ya. Mbak mau hendak wudu tinggal putar keratnya jadi kita keluar banyu sudah. Kada bangalih-ngalih lagi wah ini pacang manyibuk tuh. Mun orang bahari perjuangan baudu tuh aja perjuangan tah. Turun ke sumur. Apalagi kumarau tah. Ya kah? Nah jauh sumurnya. Jalan tahantak pulang kan. Pacah gayungnya pulang. Kada kau ambil banyu pulang. Paksa menukar pulang tuh ke warung dahulu pulang. Nah, perjuangan tah handak baudu ngalih. Mun kita wayah ini tinggal buka kerannya aja lagi, baudunya pulang banyunya bersih, pulang ini pakai PDAM dah, ya kan? Tahu sih sampai ke PDAM belum mah, sampai udah, nah tinggal membuka aja lagi kerannya, nyaman sudah tuh. Masa kita kada kawa memelihara wudhu nang kayak ini. Jadi orang yang selalu berwudu ini adalah orang yang menjadi musuhnya iblis. Di antara nasihat dan papadah almarhum pamanda guru Bakri, ujar sidin memadahkan mun kawa menjaga wudu tuh selama 3 tahun berturut-turut kada sing batalan. Artinya kada sing batalan itu batal-batal wudu. Kawa menjaga selama 3 tahun, maka insya Allah akan diberikan kelebihan oleh Allah sesuatu yang kada diberikan kepada orang lain. Mun kawa tuh menjaga baudu itu sampai 3 tahun. Apalagi tuh yang beliau anjurkan ini untuk para santri-santri tuh nyaman menjaga wudu bubuhan santri ini tuh. Ya kan? Amun nang bubuhan kita nang balaki babini ini tangalih sedikit menjaga wudu tuh. Tagatil lawan mamanya. Nah batal. Walaupun tuh ada yang membolehkan, ya kan? Mun handak nyamannya, ya tah, baudu nang untuk kada sholat, nang di luar daripada sholat itu umpat napa Imam Malik nyaman. Napa tuh bila Imam Malik tagatuk lawan bini kada papa. Makanya orang umrah atau rajin tah, ya kan? Umpat madhab pendapatnya Imam Malik. Sakira umrah ini tagatuk lawan siapa lagi kada papa lagi. Kenapa? Karena tadi umpat pendapat Imam Malik. Nah jadi mungkin kita di luar daripada sembahyang tah umpati Imam Malik aja baudunya. Sakira napa? Sakira bila tagatuk lawan bini itu kada papa. Kayak apa cara wudunya? Di antaranya adalah dengan membasuh sebijian kepala. Itu menurut pendapat Imam Malik. Jadi wajib baudu itu membasahi semunyaan rambut, semunyaan kepala.
seluruh kepala dah. Nah, kalau menurut pendapat siapa? Kalau menurut pendapat Imam Syafi'i cukup dengan beberapa helai rambut nang dibasuh nang ada di kepala. Itu kalau menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i. Nah, kalau menurut pendapat Imam Malik ya sebagian kepala tadi. Nah, maka itu bilanya sudah menurut Imam Malik nang ini tagatuk lawan bini itu kada apa-apa lagi, kada batal lagi. Tapi jangan dibawa sembahyang. Mun dibawa sembahyang karena ya kah harus mengikuti kayak apa tata cara sembahyangnya Imam Malik juga. Karena jangan sampai narannya tuh campur aduk antara madhab sabuting lawan madhab sabuting. Nah, karena bisa madhab satu lawan yang satu ini kan berbeda. Kalau Imam Syafi'i tadi kan sembahyang harus baudu, wajib baudu. Kayak itu juga kan Imam Malik. Tapi kalau Imam Malik pembatal wudunya kada apa-apa tagatuk lawan bini. Kalau Imam Syafi'i tagatuk lawan bini hukumnya batal. Nah, maka kalau dibawa sembahyang dengan sembahyang Imam Syafi'i, maka ini tagatuk lawan bini hukumnya batal. Tadi itu tak campur aduk naranya talfik. Nah, itu kada boleh nih. Nah, jadi kalau di luar sembahyang biar kita umpat Imam Malik aja tah, atau hana guring kah? Nah, hana guring tuh nyaman kau tah. Apalagi anak guring ini kan tata lawan bini nih. Nah, maka bawa baudunya umpat pendapat Imam Malik. Saya kira jangan dianggap batal lagi tah. Karena menurut pendapat kuatnya Imam Syafi'i, hukumnya bila tagatuk lawan bini itu batal. Karena di dalam di dalam firman Allah tuh aula mastumun nisa. Itu yang menjadi perbedaan pendapatnya. La mastumun nisa itu menurut pendapat Imam Syafi'i yaitu adalah bersentuhan. Tapi kalau menurut pendapat Imam Malik itu adalah jima. La mastumun nisa itu adalah jima dengan istri. Nah, maka bila jima hanya membatalkan wudu. Tapi apabila hanya tersentuh aja itu kada membatalkan wudu. Nah, jadi orang-orang yang umrah tuh biasanya bila hendak tawaf, nah itu umpat pendapat Imam Malik. Saya kira kadang ngalih lagi tuh. Mun pendapat Imam Syafi'i tangalih sedikit menjaga wudu, ya kan? Tagatuk karena batal baudu pulang. Nah, lalu menyambung bahasa pulang tadi tuh tawafnya bisa kada batu tundungan tuh tawafnya nih, ya kan? Nah, jadi kalau orang-orang nang umroh biasanya itu menurut pendapat Imam Malik. Tuh, ada kan anak umroh. Nah, ada kan anak umroh. Insyaallah ulun rencana hendak berumrah bulan Maulid kayaknya nih. Di kalau ada dana umpat tah. Ya kah 9 hari aja. Nah, 9 hari ringkas kita. 3 hari di Madinah, 4 hari di Makkah. Insyaallah mun ada hendak umpat, nah hubungi ulun. Kira kita beimbai itu kan di bulan Maulid. Apa tuh di bulan Maulid tuh saya kira kita ziarah di tempat di mana Rasulullah dilahirkan. Ya lah. Bukan hanya sekedar kita mendengar kisahnya Rasulullah lahir di bulan Maulid, tapi juga kita bisa melihat langsung di mana tempat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan. Nah, itu kada jauh pada Masjidil Haram. Di luar sedikit pada Masjidil Haram itu ada narannya maktabah. Maktabah itu artinya perpustakaan. Nah, di situ perpustakaan kitab-kitab terhimpun di sana. Nah, perpustakaan itulah yang dijadikan asalnya tempat daripada kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang-orangnya jadi nang tahu kisahnya tentang tahu tuh, bila nang kada tahu itu menganggap perpustakaan tapi menang tahu kisahnya itulah tempat di mana dilahirkan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi pas bulan Maulid sekalian mengunjungi tempat di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan. Di 9 hari kada lawas lah. 3 hari di Madinah, 4 hari di Makkah. Mulai ada nah 4, nah hubungi ulun. Ongkos biayanya berapa aja? Nah, ongkos biayanya dan berjualan nah ini ongkos biaya tulak tuh itu tulak umrah tuh berapa? 27.900. 27 ya anggaplah 28 lah selama 9 hari. Insyaallah mudah-mudahan dah. Mun pian handap, nah hubungi aja ulun tuh karena
ya kan? Ini kada ada bawa, awalnya lagi kada bawa pertanyaan brusurnya nih, kayaknya insyaallah membawa. Ini lawas juga bang lagi bulan Maulid kayaknya yang kata. Nah, jadi orang-orang nak umrah nih itu kayaknya orang-orang nak umrah itu bilanya hendak tawaf itu biasanya tuh maumpati daripada apa namanya daripada Imam Malik. Nah, jadi kaul Imam Malik bersentuhan antara laki-laki dengan perempuan itu tidak membatalkan wudu. Jadi berwudu terus menerus itu adalah salah satu daripada musuhnya iblis. Selanjutnya wasakhiyun. Nah, menjadi musuh iblis ini adalah orang yang sakhi, orang nang pemurah. Orang nang kada pamalar itu merupakan musuh daripada musuhnya iblis. Jadi orangnya ini pemberian, orangnya ini peka, kepekaan sosialnya tuh tinggi, ya kan? Nah, sehingga dia mau berbagi dengan orang lain. Kada memalarakan dah. Jadi orang nang apa namanya? Orang nang sakhi ini adalah orang nang dekat dengan Allah. Orang nang dekat dengan Allah tentu dia menjadi musuh daripada musuhnya iblis. Ya kan? Sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-sakhiyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Nah, jadi ujar Rasulullah, orang nang pemurah ninto adalah orang nang dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga dan jauh daripada neraka. Berarti bila orang ini dekat dengan Allah tuh pasti secara otomatis menjadi musuhnya iblis, mau kada mau. Bila dekat dengan Allah pasti orang tuh menjadi musuh iblis. Tapi menjauh daripada Allah, nah pasti juga orang tuh menjadi kawan daripada kawannya iblis. Nah, jadi di antara yang menjadi musuhnya iblis itu adalah sakhiyun, orang nang pemurah. Dan sifat-sifat wali min auliyaillahi subhanahu wa ta'ala itu rata-rata mereka itu adalah sifat pemurah. Pemurah. Nah, jadi itu diantara sifat wali min auliyaillah. Kadada wali itu nang pamalar. Itu sifat yang dimiliki oleh para wali min auliyaillah. Nah, maka mun kita hendak menjadi musuhnya iblis, nah bersifatlah pemurah. Kayak apa caranya untuk sifat pemurah? Saya kira kita jangan pamalar. Ya kita bisa merasakan yang kayak puasa ini. Ya kan? Bah lapar parut seharian kada makan. Nah, maka kita kawa akan lawan orang nang kada baisi makanan, nang kada baisi gawian, nang makan kadang sehari kada, sadang sehari makan sehari kada. Nah, itu kita kawa merasakan nang kayak ini. Lalu dengan demikian maka kita mau berbagi dengan orang lain. Ini puasa ini mengajarkan tuh agar kita tuh menjadi orang nang pemurah. Kenapa? Karena kita bisa merasakan betapa menderitanya kita kelaparan, betapa menderitanya kita ini dalam keadaan haus, dan betapa menderitanya kita ini dalam keadaan kada berdaya ketika kita puasa. Nah, kayak itulah penderitaan orang nang kada mampu, orang nang kada baisi duit, nang kada baisi pekerjaan, nang kada baisi makanan. Sehingga dengan demikian, nah kita merasa maras lawan orang-orang nang miskin nang kada berduit tersebut. Lalu kita mau berbagi dengan orang lain. Ini puasa nih mendidik kita tuh kayak apa rasanya lapar. Jakanya kada ada wajib puasa nih kita bisa kada belapar. Ya kah? Oh. Jaka puasa nih kada wajib kita nih bisa kada belapar. Buktinya bang, senayan Kamis tuh kita puasa lah.
Ya kata ayamul bed puasa lah kita. Nah kada puasa kalau ta untung diwajibkan puasa ini. Jakanya kada wajib bisa kada merasa kita lapar itu. Bisa kita kada hakun belapar nah kayak ini. Nah, jadi puasa mengajarkan kita agar kita itu mempunyai kepekaan sosial. Artinya peka, oh kayak ini pang rasanya lapar. Oh kayak ini pang rasanya haus. Seorang nyaman makan-makan tuh. Nang lain merasa haus, nang lain merasa lapar, merasa kada tergugah hati kita, padahal kita pernah merasakan lapar dan haus tadi. Nah, jadi itu yang membuat kita diantaranya melatih kita agar menjadi sakhiyun. Diantaranya agar menjadi kita orang yang sakhi ini adalah bahwa harta dunia itu titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan jangan dicintai dan diakui bagi diri kita. Nah, tuh jangan tak akui diri kita dan jangan dicintai. Mun sudah diakui ampun kita dan kita cintai, maka kita kada akan berbagi lawan orang lain. Nang naran orang cinta, orang kada hakun berpisah kayak itu kah? Nang naran orang sayang, nang naran orang cinta, kada hakun berpisah. Kayak itu juga bila orang dicinta lawan harta tadi, nah maka pasti inya kada mau bagi, pasti inya kada mau ngapa narannya tuh menjulung lawan orang lain, berbagi lawan orang lain, kada hakun. Kenapa? Karena inya kada hakun berpisah dan maakui itu ampunku, ujarnya aku nang bagawi, aku lapah nang becari, masa aku bagi lawan orang lain. Nah, maka disitulah ada sifat bakhilnya. Sehingga kalau ingin menjadi orang yang pemurah, maka harta yang dititipkan oleh Allah itu jangan kita akui dan jangan kita cintai. Hendaknya harta itu kita andak di tangan aja, jangan diandak di dalam hati. Allahumma ij'alid dunya fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Nah, itu doanya tuh, ya Allah jadikan dunia itu hanya di tangan-tangan kami dan jangan dijadikan di dalam hati kami. Mun sudah tak masuk dalam hati, tak cintai, nah makanya tuh kada mau berpisah lagi, kada mau berbagi lagi, pamalar jadinya. Tapi mun hanya di tangan aja, nah maka kada masuk dalam hati. Karena ini adalah titipan, maka aku akan menyalurkannya sesuai dengan pesan orang yang menitipakannya. Oh, ujar nang menitipakan ini kayaknya bila ada nang handak atau nang mahajatakan bari aja kayaknya lah. Nina bila ada nang membutuhkan tuh, nang memerlukan hendaknya bari aja kayaknya bagi aja. Tuh nang menitipakan nang itu. Tapi mun sudah mengakui ampun kok, nah kada merasa dititipi tadi tuh, lalu aja lagi kada mau berbagi, itulah gambaran orang nang bakhil. Sedangkan orang nang kada bakhil ini, nang pemurah ini, ia merasa itu dititipakan, dan titipan tadi itu ada pesan untuk membagi mun ada orang nama memerlukan. Nah sehingga ia mau membagi, mau berbagi tadi tuh. Nah, jadi itu diantara musuh daripada musuhnya iblis, yaitu adalah wasakhiyun. Selanjutnya adalah wahasanul khuluqi, orang-orang yang memiliki perangai yang baik. Wal musaddiqu rabbahu bima dhaminallah, dan selanjutnya, nah itu aja kita sambung bahasa karena pulang. Jadi diantara musuh iblis yang menjadi pembicaraan kita kali ini adalah orang yang selalu terus-menerus dalam berwudu. Kemudian adalah orang yang pemurah. Itu bagian daripada musuhnya iblis. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'nahu min al-Qur'anil azim wa ma anzalnahu min qawli la ilaha illallah wa sabbahna min qawli subhanallah bihamdihi wa ma sallaynahu ala habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma amilna min anwa'il khairat fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilah ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل وصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين كافة عامة أنهم زائر ولا زائر لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياهم بفسيح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحين اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا من قبورنا يا باعث وارفعنا وانفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح كل ولي وولي أهل الله في مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح ساداتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وأموات المسلمين والمسلمات وثوابا مثل ثواب مع مزيد برك وإحسانك خصوصا لأسماء المذكورة ولمن أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في بناء هذا المسجد ولمن أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى معهد المرشد الأمين وإلى معهد النجاة ثم إلى الله لوالدينا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأعمامنا ولعماتنا ولأخوالنا ولخالاتنا ولقرابتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اجعل فداء لهم من النار وبكاكا لهم من النار وإتقا لهم من النار وسترا لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ومأواهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.